Widih. Kelebus. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mas Dado Cenah guys. Nah, kali ini berkesempatan untuk hunting kembali di spot seperti biasa, spot boys nah guys, spot tikungan boys. Sebagai pembukaan kita lihat ini dengan SR1 Legacy cenah guys. Nampaknya ini Cititran Utama kalau gak salah guys. Nah, pembukaan kali ini bakal bagaimana? Bakal meriah atau tidak? Anjay, Cititran Utama cenah guys. Dadah teteh itu. Nah, kembali lagi dengan medium cenah guys. Cititran Utama cenah guys. Anjay, wih, yo. Hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan, amin ya rabbal alamin. Nah oke guys, bagaimana keseruannya hunting kali ini? Oke, simak terus videonya sampai selesai. Masih ada kembali cenah guys dari arah Aljabar. Ini rombongan Cititran Utama cenah guys. Wih, mantap jiun. Tuh. SR2 Laksanana Nuansa Ilham cenah guys. Oke guys, dari arah GBLA cenah guys tuh dengan JB2 cenah guys, nampaknya bineka kalau gak salah ini guys, atau apa guys, kita lihat saja. Oh iya sekali, bineka cenah guys. Bineka kembali cenah dari arah GBLA cenah guys. Bineka leos. Wah, disusul kubis apa ini guys? Persipasi Kota Bekasi cenah guys. Tuh masuk Aljabar. Nah, mulai banyak yang masuk Aljabar cenah guys. Wah, ini bis apa guys? Ndak bahaya Wih, ay. Wih, gak bahaya anjir. Wah, nampaknya dengan pinky merona dari arah GBLA masuk Aljabar. Bis apakah ini guys? Weh, kelebus kalebas yang ada di nampak dari Malika Wisata cenah guys. Tuh hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan, amin ya robbal alamin. Anjay. Ini ada lagi cenah guys dengan SR2 Laksana dengan Malika Wisata cenah guys. Umar bin Khattab. Oh, ini juga tuh pengen dipantau cenah guys. Nah, nampaknya keluar Aljabar cenah guys tuh. Dengan buri cak buri nongna, nampaknya apa ini, PHD kah? Wah, iya. Hanya sedikit cenah guys, hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan, amin ya robbal alamin.
Wah, Harkat Jayana cenah guys. Nah, masuk Aljabar WD. Nah, di sini mah tidak disada cenah guys. Nah cenah guys tah. Wih. Soang hidung asirap cenah guys tuh. Wih. Wih. Nah, Bu. Wah, Putra Pijay nampaknya cenah guys. Oke guys tuh. Dari arah Aljabar nampak ada bis. Di sana juga ada bis cenah guys. Mau pilih yang mana? Aku pilih yang mana, anjay. Saya bingung cenah guys. Wah. Ya. Bahagia utama, hati-hati di jalan, selamat sore. Nampaknya yang ini yang disada bahagia utama cenah guys. Selamat sampai tujuan, hati di jalan, amin ya rabbal alamin. Nah, cenah guys, dah dari arah GBLA masuk Aljabar dengan oh si Cika Koswara cenah guys. Wah. Ayo. Tuh. Koswara tran cenah guys. Wah. Widih. Telebus. Woi. Oke guys, mungkin ini video penutupan hunting kali ini. Wah. Belok oh tidak nampaknya guys. Tuh, bagi kalian yang belum subscribe channel ini jangan lupa di subscribe cenah guys. Kita lihat guys, bakal meriah penutupan kali ini. Kita lihat saja dengan Bin Ilyas. Nah nampaknya cenah guys. Nah. Wah, wih. Anjay, hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan, amin ya rabbal alamin. Oke, saya akhiri dulu guys. Salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.